Mae'r ffermwr yn troi fyny pryd bynnag licio rhwng 10 o goch y bore a 4 o goch pnawn. Mae'r cyfle yna wedyn un o gatrafod hefo'r ymgynghorwyr Glastur, mynd trwy'r cynllun hefo nhw, cael golwg ar yr scorecard ar yr WE. A trafod yn gyfrinachol mewn ffordd hefo'r ymgynghorwyr yn ystod y dydd. Pa werth sy'n ei ffermwr mewn diwrnod fel heddiw? Mae'n anhyfodol bod nhw'n cael cyfle i ddod i holi cwestiynau i rwy'n mewn ffordd. Yn anodd i bobl sydd ddim wedi arfer efo'r cynlluniau fel hyn i wneud bethau hunain. Dim ar cyfle mae ddod yma i drafod efo bobl sydd fewn yr Glastur yn gyfle da iawn i ffermwyr gael bod i'n nabod yr cynllun y well cyn bod nhw'n mynd ymlaen i arwyddo cyntundeb. Ond i wedi bod yn meddwl efo'r Glastur, mae tir gofal yn darfod a os am llawer o opsiynau eraill ar gynnig gynnyn nhw, a dyn i gael gweld efo Glastur os ydy yn siwtio'r ffarm sydd gennau i allu. Di o'n swnio'n dda i chi? Di o'n mynd i'ch siwtio chi? Yndi, mae'n waith meddwl amdano fo. Mae rhywun yn cael ei glymu fyny am 5 mlynedd, a mae rheolaeth da chi'n gorau gwneud ar y ffarm leddol anodd i gadw iddo fo. Ond na, dwi'n rhaid siwr a iddo fo. Wel, ni wedi bod yn sbio trwy'r ffurflen gais i gyd ar gwannol opsiynau. Wedyn, jyst o dyma heddiw wedi gwir i cael chydig o cadarnhad ar rai pethau chi. Wedyn, dyn ni cael bach o synwyr heddiw. Wedyn, lle nhw'n i rei cais i fewn nhw'n de. Oedd hi'n werth dod yma? O, oedd sicr o werth dod yma. Cos mae'r swyddogion nhw yma, dyna di gwaith nhw. Mae nhw'n gweithio ar Glastur pob dydd chi. Wedyn, mae nhw'n dallt y cynllun tu fewn tu allan chi, wedyn i ryd ni ar pen ffordd. Da chi'n rhan o Glastur yn barod? Dim ar y funud, newid prynu tir yn ar Sir Forma, ta 2 flynedd yn ôl wedyn, da ni wedi diseidio blynyddoedd yma, a mae'n amser i ni fynd i mewn i'r pethau. Fasa chi'n awgrymu i bobl ddod i surgeries fel yr un yma heddiw? Dwi'n un am wneud gwaith catra fi hyn, ond dim ots faint o waith catra, mae yna rhywun yn gwybod lot mwy na chi'n rhywle amdan rhywbeth, a neu rhywbeth da chi wedi methu eich hun. Mae werth weil dod a siarad. Mae yna nifer o surgeries ar ôl ar draws Cymru hyd at ddiwedd Gorffennaf. Felly mae'n gyfle da i rwy'n sydd ddim wedi medru mynychu hyd yma i ddod i'r surgeries gennym ni ar ôl. I gysylltu hefyd ni cysylltu arno i ddod i wybod pryd mae hynny, pryd mae'r hynny ar ôl mewn ffordd. Os oes gen rwy'n eisiau gwybod mwy, mae'n bosib cael grant trwy cysylltu arno. Grant o 80% ydy hynny i gael ymgynghorwr allan ar y ffarm i drafod bethau mellach i rwy'n sydd ddim wedi medru mynychu yr surgeries mae'n barod o bosib fydd yn haws iddyn nhw, mae'n gymryd brysur o ran yr wyna i gael rwy'n allan ar y ffarm i drafod bethau un-un hefo nhw ar y ffarm. Felly mae'r grant o 80% ar gael ar gyfer gwneud hynny. Hefyd mae gennym ni ddiwrnodau agored ar gael fydd yn digwydd o awan tan ddiwedd Gorffennaf eto. Felly rwy'n gysylltu hefo ni os ydyn nhw eisiau gwybod mwy amdano'r diwrnodau agored ar y ffermydd.